來看著德國一間安養院，利用 VR 虛擬實境的科技，予遮的老大人免出門，嘛會當環遊世界，看世界各地的風景。德國中部奧辛邦比肯巴赫市的阿加普萊松安養院，照護員凱爾咧準備清置裝置，為老大人清了後，開始進行每一禮拜一擺虛擬觀光行程。 An einem wunderschönen blauen See. Ja. Ja. 為了豐富這老大人的生活體驗，阿加普萊松安養院引進虛擬實境 VR 科技，予這老大人免出門，會用旅遊世界。為德國的希爾特島、慕尼黑一路耍到黑爾騰，老大人對新科技攏興趣趣，感覺誠神奇。 Die Aufnahmen sind sehr deutlich und gut. Man ist direkt mit den Tieren verbunden. Ja, man kann sie schwimmen sehen, links, rechts, oben, unten. Ja, also es hat mir sehr gut gefallen. 有人感覺科技冷冰冰帶來強烈的疏離感，毋過對長期蹛佇安養院的大師次來講，就算敢若會用透過投擲裝置欣賞故鄉仝款的風景，毋但感覺歡喜，也引起思鄉的情懷。 Ich bin von der Niederlande an der Küste. Das ist da so toll. Und da hat man immer Heimat. 開發這個裝置的 Vita Brick 公司，總部佇奧地利，專門研發高齡科技產品，市場包含德國、瑞士佮奧地利的老人族群。每個月定期換三大景點的行程，會用離線來看，無網路也會看，會家己看，也會邀請三個仝興趣的朋友鬥陣體驗虛擬的旅程，同時也針對失智的病人製作特定主題的觀光影片。 In der mittelfristigen Zukunft, in 3 bis 5 Jahren, können wir dann natürlich unsere Stärke aus dem deutschsprachigen Markt nutzen, um in weitere Länder zu expandieren, weil wir einfach vom Konzept, vom pflegefachlichen Konzept her auch die beste Lösung am Markt sind. 透過投擲裝置，老大人會體會沉浸式的旅遊經歷，同時看過歲月的距離感，連接過去的記憶，重新感受懷舊佮溫度。公視新聞張小芬編譯。